ODM timaitikia chitika itingisa lakini boniga tiga abantu batige govotie ebiama ebiama mbiri gochigotokonya mutwe ekogera bono kero gwachire gwavotirie ekiameke naki gocha gokorera egasi gose na omobunge tiga abantu bavoti chimanifesto chia abantu naende buna bamaete abantu abo bachire ase ebinyoro bono ase ebiama mono mono tinkonyara gokwanera kenge kenene gekogera nche biko omonyene tindaswa ekiama. Okay. Interestingly, asaba subati oli bachorero kora gusibo nsi barute kiama ki ODM agwibulie kiama kenene. Don't you see it as a factor nga na hena bo wento kurwani obviously gati ebiama biri chinchogo. Ekiama kenene na inche bakandwani lakini kero kurwani. Omatena David ne binge bi bisetema. Yes. Ebintu mbira abana inchi batamaiti about gochorwa. Kero waso ekiama kenene ki gwakora baka gwachorwa. Bono ase kiama kero kyo Brian turakibeka side kidogo tukikwanirira tukorinde. All right. Mwerio ase kero kyo burai bwese mwayo go support. Enalo neri bori. Omwano omotata omomura onka Matiang'i noara. Matiang'i tigache aligie kero gekeiga ensengima. Nchenko rengi nabo ndabe na Matiang'i. Ekwera nero yonka na into bono aigango ikere yaira na borabe gona benyale kan togo banere ya bakambe na Matiang'i bakambe na Matiang'i libageri gotoka gekora dimate bona abantu abange batete ko ya line na Matiang'i inkonyora libagari okobera na Matiang'i nche na Matiang'i pakengoli utanyoreti ntanyoreti bono gabo mpaka tumanye kitoko ubu no burai. Alright. Asante sana kabisa karate tujo kwa chingaki ndake orwe nkwana yo mwerio ekero tugukorera nkwana igaso butukoboga bwarero kikeria ndane ogotebia omwaki kura kurwa se constituency yabo machoge chacho gotegerera taso butukoboga bwarero una yo parting shot. Parting shot. Yes. Aba machoge bami